Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Keén asó báiyain, gom asó né? Te hás gorí añárar báiyain de yiántu post ókkol de ziyánore onora añárar Rohingya hotá mazé buzái dibolla hoór. Te yí foittó de mone noó báiyain, tará ettorfiya tarár zati dórmor uzu thaniyóre hoó de hísabe. Zibá niki G7 buli hoiyóre asé, yáni duniyar mazé dhoóñr dhoóñr códori tuangor dec háñttan asé de ítarar zibá uggúa boiçók asé, ibár mazé, Kanadar mazé e bosór óiye. Te ibát mocorar mazé Israilore furafur saport goré, ar Iran hoó de hían Arob decor mazé fosad goríbar asól gujjali buli hoiyóre tará elan goijjé de, ibá uggúa duniyar hóbor eriya. Ehá Kanadar mazé zibá niki G7 or uñsol tokkar uggúa submit zibá niki asé, ibáttun dui din foijjonto mocora goríyóre Israilore ful saport goré. Iran hoó de hían Arob decor bútore ekkada fosador gujjali, cánti óito nodedde endilla ekkada dec buli hoi tará faisala goijjé. Ar hítara endilla goto hailla adda aijja hás goríyóre boiçókor mazé mocora ókkol goríyóre mili zuliyóre ekkada elannama niyalaiyé de héçe. Ziín niki fosad ókkol, mukabela ókkol, larái ókkolor iínore homaibólla, fosad homaibólla Iranor uore endilla ziín niki Israilor torfóttun hámla ókkol gorér, iínore yó tíya goráibolla, Israilore tíya goráito nohó, Iranore tíya goráito hoiyé de. Baade ziín niki Arob dec ókkolor mazé hás goríyóre fosad ókkol solér, iín Iranor zoriya ódde, honíkkor zoriya ódde noó. Eçé sailé Israilor zoriya ódde, Israile tarár dórmore musolman dec hoiyóre hás goríyóre tará hótom goittó sár, sai saiyóre zomin ókkol Arob decottún kobza goittó sár de yián tarár zimma. Ehá, ziín niki Israil asé, itaráre añára háñttan dece furafur saport gorí, héen hoiyóre leikké. Baade Israilottún hás goríyóre Israilor ulda Iran asé de itaráre cántire goríbolla taráre hámaká gorá baiyum, ar iín fosad gorónor asól gujjali tará buli hoiyóre Iranore tazzik mariyóre endilla hóboror mazé leikkiya. Ehá, ziín niki duniyar bicí zoruri dhoóñr códor dec ókkol, ziínore milaiyóre G7 buli hoiyóre asé, ziín niki industri ókkol bec asé dec híin eriya. Te hítarar 51 lombóror boiçók zibá niki asé, ibáre Jun macór 15 taríkottú 17 tarík foijjonto Kanada town, Kanada decór Alberta state-or Kananaskis ziyán niki zaga asé, yiánor mazé endilla mocora híba óiye. Ar G7 mocora híbattún ziín niki membor dec ókkol asé, híin óilde Kanada, Frans, Jarmani, Itali, Japan, baade UK, Amerika, ziín niki dec ókkol háñttan asé, iín uiththé, ziín niki dhoóñr dhoóñr ókkol, praim ministar ókkol, president ókkol asé, ítara uiththé. Ehá gorba hísafe dec híinor mazé, gorba hísafe Indiattún Narendra Modi asé de híte uiththé, baade Ukrainor president Zelensky hoó de íte yó uiththé de yiánore dahá giyé. Ehá G7 boiçók híbar mazé hás goríyóre mocora goijjé de híin óilde Ukrainor laráir babote, baade duniyar sikiuritir mazé muckilati hálot loi samna gorá foredde iínor babote, baade Arob decór bútore fosad ókkol soledde iínor babote, Israilor dá Iranor dormiyanir mazé fosad ókkol soledde iín, baade duniyar códorir uçálama asé de iínor babote, ziín niki héndilla besa kinar tor torika mazé muckilati ódde iínor babote, ar mousomor bodolaw ódde iínor babote, ar ziín niki duniyar mousom ókkolor hálot ziín niki bodola ókkolor iínor babote. Baade zibá niki Donald Trump asé, íte G7-or mocora baade binna sóore Amerikar mazé wapes hé honón aigiyé goi, aiyóre Israilor dá Iranor ziín niki fosad ókkol asé, Yáni aijja 5 din óiye dé eriya larái óiye dé, e 5 dinor maré endilla Amerikar president zibá Donald Trump asé, híte hoódde Iranor ziín niki Teheranor maré razdán ziyán niki asé Iranor, yíanor maré ziín pablik ókkol asé, ítara beggín baáre zogói, mone hoóde héçe zogói, tuáñra jan basó, zar zar jan tete basó, aró en koiyóre hoiyé. Baade endilla tará tará ziín niki fozzat asé, ek lombor maré Donald Trump e bazai diyé, baade Israelore muntu diyóre endilla gorí gorédde, íte bisar bisar goró fán goríyore, baade maraiyó mar, maró mar, baade muiyó bisar goró fán goróm, endilla goríyore gorér. Ehá, íte hoódde ki nuclear program ziín asé, iínor babote hás goríyore Israele maredde. Ehá, nuclear programor babote ziín bithuwala dec asé, iíne na maribó, estátolla no maredde óite gile Israelor lói ki taalukat asé? Yían ekkán yó duniyai sual gorí aiyér. Ehá, yíanor maré duniyai tiyattu musolmanor uore hámla gorédde, ítarar moksód óilde musolmanor uore hámla gorá. Yíanolla musolmanore ettefak goittó noder, baade mazé mazé lalsíyo der, ar kessúre cíya golai der, ar kessúre endilla fozzat bazai der, endilla endilla gorér. Ar musolman decor maré de becadiya tel bicí asé, tel híinore tará fagai fagai ore hár. Toi endilla hálotor maré endilla goto rait bór Israele endilla hámla ókkol goijjé, ar Irane yó endilla misail ókkol maijjé, ar dini mikkattú nuksan óiye, baade Iranor ziín niki broadcasting news media asé, mediar ofisor maré endilla building ziyán asé, yíanor maré direct Israele hámla goijjé dé héçe duizon mediar personal moijjé hoódde, yíanor yó Iranor hóbor mutabek dahá zar. Ehá ziín Israel asé, hítara ziyán niki Folostin asé, Folostinor maré yó beca beci hámla ókkol goijjé, goto 24 góntar bútore endilla 67 zon foijjonto moijjé, baade ziín niki endilla zohóm óiye híin 235 zon, ar híinore dabai goittí de muckil ói zargói. Ar ziín niki Hamas asé, ítara yó zettót maré Israel uikká duwa di fori giyé gói, ítara gúrai gúrai ore ziín Israel fos ókkol Folostinor maré góilla asé, iínore gúrai gúrai maredde, iín Allaye taráre hefazot gorér. Hás goríyore ziín niki Israelor military ókkol asé, ítarar zulumor juab mujahed báiyaindor torfóttun bicí hótara goríyore der. Din bodin endilla tará añára yíanttún fúçaiyí, uánttu fúçaiyí, endilla endilla elan gorédde dahá zar. Israele ódde híinor lac ókkol baade zohóm óiye híin helicopter loi aiyóre urai loi zargói. Ar Irane direct ziín Folostinore kobza goijjé de zaga ókkol asé, hás gorí military target ziín asé, iínor maré yó hámla gorédde dahá zar. Ehá, ziín niki Iranor ekkán mesal ziín Israel asé, ítara uttú aibó buli tháriyoré, Iranottú aibó buli tháriyoré, endilla gorí entezar gorí tákkil. Kintu fanir mure ziín niki Iranor jaáñs ókkol fanir bútore asé, héttu búr goríyoré uçíyoré jaáñs hé duror maré Israelore hámla goijjíl de furu dekór, iínor maré hoddúr endilla air defense system odda fail ói giyé gói. Kiyólla? Ziín hacker team asé, ítara air defense system ore hás goríyoré hack goríyoré confuse gorí féler, notification ulda fulda gorí féler. Iínor maré tará ziín Western media, ziín Europor media ókkol asé, Yuhudi ókkolor átot ói giyé. Ehá Yuhudi ókkole tará dórmore muntu diyóre hás goríyoré ham goré, ar zatiyotire muntu de. Yáni ki duniyar maré tará ek lombor, oinno zati ziín asé iín dui lombor. Endilla báfa loiyóre, endilla UN ó tarár muçor maré, baade duniyar bisar ó tarár muçor maré. Ehá tarár crime ókkol goijjé de iínor maré kanuni torika loiyóre duniyar pressure or zoriya endilla sáza mokoror goillé yó, ar hítara hoóde añára bisar iínore no mani. Kiyólla? Taráttun bol asé, zattú bol asé, tar hotá, aha, Amerikaye edún zulum gorédde duniya thiyar maré. Tóu zodi híte beça kuwalar kiyólla, tattú bol asé de yíanolla buliyóre. Yíanor maré hás gorí duniya yíanot ehón saá de gile zattú bol asé, te mumikká zai fare, mari fare, zattú bol nái híte ebbare suab goillé yó duniyaye hoóde híte guná goijjé de en hoiyóre juab de de dahá za. Ehón honó ekkán íin ammare Musolman dec ókkolor torfóttun OIC ziín asé, ítara bos bana condemn goijjé de, dahá zar Iranore hámla goijjé de yíanolla. Toi ziín Pakistan ekkán hoiyé, Arob dec ba Musolman dec zedún asé, edún mili zuliyóre uggúa international force banaiyóre nizor Musolman dórmore hefazot goríbolla ekkán zetodin foijjonto toiyari noloó, etodin foijjonto honó ekkán kamiyab noóibo. Kiyólla hoilé, ziín niki Yuhudi ókkol asé, ítara ziín NATO buli hoiyóre asé, Yurop dec ókkolor híinore banaiyé. Baade honó ekkán tarár decót, tarár honó ekkán giya óite gile moto tará híinore mili zuliyóre mare. Toi Musolman ókkol zar zar siyasot tete gorér, dinor hefazot goríbolla ítara fissá zargói, endilla hálot ammare ódde tará duk far, toóu aijjó buzí nuaidde tará hondilla hálot ódde. Yíanolla añára Rohingya koumor crisis óto dhoilla dhoilla muckilati ókkol loiyóre samna gorá foribó. Kiyólla hoilé, yar age bos bana Yukreinor mamela ókkol ónor baade Rohingya ókkolore ziín niki kemomar modot goré iín homi gilgói. Ehá Bangladece ikká uikká hoóite hoiyóre, duniyaiye hoóite hoiyóre honó dhilla amotto ainné héçiyó ziín modot gorá forer híin ammare, yáni 35% foijjonto endilla fadde, fán ókkol zedún lage hédunot. Toi ehá híin duniya thiya ammare ziín endilla crisis soóler ítarattún ó ziín hámaka fúñza foribó to. Toi yar aró ekkán mamela noiya gorí uiththé en hoódde gile, yíanor zoriya aró hodún nuksani óibo, ar zaga híin ammare hodún fán ókkol lagibó. Toi endilla hálot ammare Rohingya koum ókkol ar zonor acá goríyore añáre duniyaiye dibo, añára duniyattú magi magi loiyóre háiyum, añárattún ar hók tok nolager, zomin ó nolager, añára ar zonor háñc ammare honó dhilla goríyore zindigi kuñciyar dur gorí goríyum en hoiyóre, zibá niki héndilla monot goríyore táikki, ibá loiyóre honóttu ammare añára kamiyab noóiyum. Há, ar zone modot gorér, ar zone der, híba háiyore, doro óiyore, nizor bol cókti banai, nizor ziyán asé híyan ammare zodi wafes zai faridde óite gile añárar izzot ó táibo.